Selamat kitai betemu baru. Nya alai aku enda mungkir ke semaya lalu datai baru deka nampung sereta ngujungka cherita Temawai Tampun Juah. Dilengka ke kitai ba tusun ke 14 ke alai Keling tu tadi bebunuh ngelaban anak Raja Ribai ke benama Selanjat Hari. Juka alah da Keling semadi nyau ditulung menyadi iya ke benama Kemping Padi, orang ke setengah mati setengah idup. Kemping Padi tu enda tau mati agi laban iya mati lulus lebuh iya ada. Nya alai Kumang tu tadi enda sigi da temu indu iya ke tebilang jelai nama tampak rita landik betenun baji ga mayuh penemu pintar tang taja pia iya tu nelap amat. Nyadi orang Gelong ke bukai baka sida apai mama tuga sakai serang. Bulan Menyimbang, Gelayan Ragak Riang, Geluma Laki Manang, Bujang Kumbu Rayung, Apai Encherenga Muda, Apai Karung Besi, Bujang Kayu Arang iya nya Tuai Lema Bang, Orang Gelong. Nama sida da Panggau Libau enggau sida ari Gelong kadang-kadang pedis deka disidi kitai ama amat laban Menua dua bengkah iti tu semampai dep pegulai ke kiti Iban ba leka ensera, ba leka kana, ba leka biau, ba leka sampi. Kelimpah ari Keling, Laja, Bungai Nuing tauka Sempurai, Pungga, Tutung enggau Ngelai tauka Pau, iya ke nyengala da temu amat amat ni bagi orang Panggau enggau ni bagi orang Gelong. Nama sida bukai suah dipegulaika kitai Iban pia. Nama enggau menua sida iya kadang-kadang bebalut laban nya nitihka pengingat enggau pengarap bansa kitai Iban ba ai siti-siti. Au. Kati orang Panggau enggau orang Gelong tu amat bisi kini? Deka ngumbai nya bisi. Sida tu nadai ga kala da peda tauka enggau kitai bepansa. Deka ngumbai nya nadai, mayuh ga kelai tauka tanda ti ditinggalka sida iya ba kitai mensia. Kelebih agi ba kitai bansa Iban. Uji kitai beratika sekeda ari kelai tauka tanda ti kala ditinggal ke orang Panggau ngagai kitai mensia da dunya tu dulu kelia baka ti dirintaika di baruh tu. Kitai ngenang anak orang Panggau. Orang Panggau bisi purih enggau kitai mensia. Reti nya indu kitai mensia, indu kitai Iban kala ngada ka anak enggau orang Panggau. Lalu chunto iya ke terubah nya Jelian ari Perian Daji Kalimantan Barat, Indonesia, anak Randai enggau Keling. Balang Balai Nyabong ari Tibas Song Kapit. Anak Pok enggau Kemping Padi ke lalu diambi Bulik. Ngumbang Berauh Langit ari Batang Ai. Anak Sambai enggau orang Panggau kenu ku jerita ke lalu diambu Melupur. Anak beri orang Panggau ngagai bansa Iban, orang Panggau tauka orang Gelong kala meri kitai mensia inya Iban anak ti baru ada iya nya baka Berauh Ngumbang. Anak beri Kumang ngagai Engga seruai Chala. Nyadi Berauh Ngumbang tu ditemu seruai iya maya nubai ba Wong Lubok Lesung, Batang Merakai, Kalimantan Barat, Indonesia. Nading Keling, anak beri Sang Gima. ngagai Dayang Ilam seduai Bunyau ke ditemu Dayang Ilam lebuh mansai di Sungai Perumbang, Batang Kepuas, Kalimantan Barat mega. Udah nya mega anak orang Panggau ti diadaka bansa Iban. Kesatu, orang Panggau tauka orang Gelong mega kala meri kitai mensia Iban anak ti dasuh sida iya diadaka indu kitai Iban baka Ijau Berani ke bensumbar Kunchit Lelayang Indang. Tu ukai ukai Ijau Lang tu enggai ke kita saru dah. Anak asuh Kumang ada ke Bukas bini Sampar. Mujah Buah Raya. Tu anak asuh Kumang diadaka Rabiah bini Melina Bunga Ringkai. Udah nya bansa Iban ti kala dikambuh orang Panggau. Orang Panggau tauka orang Gelong mega kala ngambuh kitai Iban ti kala rembus ngagai menua sida iya ke Panggau Libau baka Temenggung Simpi Pala lalu nama bukai iya nya Bedana Biak. Orang kaya Temenggung Simpi. Temenggung Simpi raja menua kaya Temenggung, Temenggung Simpi Pala laki Jeburi. Kaya Temenggung Simpi raja menua Temenggung Tawang. Sebedau dikambuh orang Panggau Libau, pala bedana lebuh iya biak tauka kelia sigi amat simpi kenu ku jerita. Nya alai iya udah ke dikambuh nya tadi nya enda meh pala simpi baka pala kitai bukai tu. Iban ke suah ngemedung ke Panggau Libau deka ngumbai menua Panggau Libau tu semina jerita aja. Bisi ga tuai-tuai ke ti Iban iya ke belamar belinsar dulu kelia. Kala ngemedung nyadi jaku ngemedung tu reti iya nemuai batang tubuh lebih ari sekali ke Panggau Libau. Nyadi chunto iya baka sida tu inya tadi iya nya Temenggung Simpi Pala ke baru udah dikenang. Suah ngemedung ke Panggau Libau enggau ngagai menua endu meni mental batu, endu seriap tampun bubu ke dalam ai kian. Temenggung Simpi Pala bisi bedil tawak enggau tambai pengayau dibai iya pulai ngemedung ari Panggau Libau. Jalai mayuh diatu uhh kita bisi nyimpan uhh Panggau nama tu uhh tambai orang Panggau tu diturun ke baru. Nyadi aku empu lebuh kami nemuai ngagai menua sepiak nyin suba datai di menua orang di Sungai Utik ba rumah ari Sungai Utik nya. Dia aku bisi meda tambai dijentang kurang ba dinding ruai entara ruai besai enggau pantar. Nya alai sida iya madah nya meh gaya tambai orang Panggau iya ke dibai iya pulai ari Panggau Libau nyin. Nya alai tambai nya tauka menira nya udah diturunka lalu digaga baka iya ke dipeda nya tadi. Bisi lima iti churak dia tambai nya tadi. Nyadi tambai tu diatu mayuh kitai ngibun iya. Aku empu bisi mengibun tambai ari panggau tu tang nemu pengasi enggau iya enda nya enda nemu ga tang aku tak ngibun iya baka nya. Nyadi udah nya tadi bala orang bukai Baka kaban kitai Jerry Linggir iya bisi nurun ke tambai nya lalu bisi dibagi enggau orang bukai. Nya alai diatu mayuh kitai Iban udah bisi tambai orang Panggau tu. Tang gaya gamal iya, chura iya amat sama iya nya kala iya dah bisi lima iti aja. Tang iya ke enggi aku tu tadi ti kita meda iya enda baka tambai ke dibur bukai laban ku nya bisi teresang ba tengah-tengah. Sapa orang madah ka aku ngaga teresang nya? Jadi sebedau aku ke meda tambai tu tadi ba uhh Sungai Utik aku dulu datai ba Sadap ba Rumah Atan di Sadap dia. Nyalai hari nya dia aku bisi uhh betemu enggau siku tuai ke Iban nyadi iya tu tadi uhh madah ngaku sanu ku iya enti nuan ka ngaga tambai orang panggau nya menyana agi lebih agi dek kelala lebih agi orang da panggau dempu. Gaga ke nuan gambar teresang ba tengah-tengah nya pia ku iya madah ka aku. Nya alai pulai aku ke menua kita ke Sarawak aku lalu terus ngagai tukang jait. Nyadi sebedau nya aku dulu berandau enggau uhh kaban aku iya nya siku pengajar ke udah pinchin di Sri Aman Philip Langi. Nya alai berandau enggau iya lalu aku sanu ku iya mai tambai tu ngagai tukang jait. Awak ke ngaga nya ketua enda ibuh dia mayar aku mayar ke di pia ku iya. Nya alai terima kasih aku ngagai bakih aku Philip Langi tu tadi. Iya lalu ngaga dua iti tambai nya siti enggi iya lalu siti enggi aku. Nya pun penatai tambai kami duai tu Philip Langi bisi sama bisi teresang ba tengah-tengah nya tadi. Nitih ke ajar Penglima Jimbau di Sadap. Di Batang Kenyau. Ya, nya tambai orang Panggau. Au. Nyu limpang ari nya tadi uhh kitai udah ngenang Temenggung Simpi Pala. Udah nya Balang Balai Nyabong suah ngemedung ka Panggau Libau tubuh siku tauka beraban mai menyadi betunggal enggau bala manuk sabung iya. Sida ke ngemedung tu tadi ari Bukit Panggau Dulang di Ulu Banggit ke Tibas Song enggau ari bukit-bukit ke bukai ke tinggi ke bisi jalai iya ngerembus kediri ngagai Panggau Libau. Lebuh iya agi idup menya Balang Balai Nyabong tu mega suah ngemedung ngagai apai iya Kemping Padi tauka mayuh ari nyebut nya Semping Padi di ke diau di menua Sebayan din. Balang Balai Nyabong mayuh keresa reta pesaka senyata enggau pengaruh dikena matak serang da bai iya pulai ngemedung ari Panggau Libau. Nyadi aku empu udah mega ampit meda keresa iya lebuh kami ke datai di menua orang di Sadap ba rumah Tan ne tadi. Keresa iya nya bisi dibantai ke orang au pinggai iya. Enda pinggai ke selalu dikena iya makai. Udah nya utai bukai semua pengaruh iya semua senyata iya baka sida sangkuh, duku, pedang, nyabur, ilang bisi ayan dia magang-magang. Lalu siti utai ke nyengala diayan ku dia iya nya mangkuk jalung ke dikerit Bungai Nuing. Nyadi bala kami sebuat. Tau sebarang ke berani ngirup ai tuak ba mangkuk jalung tadi ampit magang datai ke bisi nyu dua kali sekeda iya laban ku orang ke empu menua nya dia enti kita berani nya bepanggai ba ati kita empu. Mina kita enda tau bula enda tau ngaga cherita macam-macam iya ke enda amat enggai ke kita danu bungai nuing pia ku jaku nya tadi. Nya alai Mayuh kami sebuat tu tadi uhh nguji ngirup tuak ngena jalung ke dikerit Bungai Nuyang tadi amat bisi abi ngeli iya simpak ba jalung nya betul-betul baka gigit ngeli kitai mensia. Iya nya utai ka nyengala iya enda peda mata aku empu pasal pesaka lama utai ke ulih Temenggung Simpi Pala tu ari menua da Panggau Libau. Udah nya siku agi uhh kitai Iban iya ke kala ngemedung kin iya nya Unal Bulan kala ngemedung Panggau Libau tubuh siku betiki ke Nanga Nyelutung ari ulu Kelinik Desa Nanga Lesu iya nya menua orang Luing iya ke diatu di ulu sepak Layar Betong. Ke tuchung penyuin. Sama di Ulu Sepak mega. Ari tuchung penyuin Una Bulan bandau ke Perawan Sekayu ngagai tuchung Bukit Sadok ke alai iya nya ngerembus kediri ke Panggau Libau. Nya alai tu orang ke selalu ngemedung reti ngemedung nya tadi suah tauka. Lebih ari sekali nemuai batang tubuh nyengenda nyerupa ngagai menua bukai ke ukai duan kitai mensia. Iban ke kala dambi orang Panggau nemuai ke Panggau Libau iya nya orang Panggau tu baka Bungai Nuing Sapungga ari asuh Keling dah mega kala ngambi kitai mensia Nemuai nyeruga nyengena ngagai menua sida Panggau Libau. Siku ari sida nya ke udah diambi orang nemuai kin batang tubuh iya nya Libau Rentap diambi orang Panggau nemuai ke Panggau Libau sepengelama tujuh hari lebuh iya baru dua hari udah ada. Libau Rentap tu tuai Iban iya ke pemadu tebilang pemadu liat pemadu kih. Sereta pemadu mutus ati ngelaban Raja Brooke kelia ke datai di menua kitai tu ari taun 1841 ngagai 1861. Kelimpah ari Libau Rentap siku agi iya nya Chiri seduai Jampi anak Bedana tauka Merdana enggau Ganggung tauka Uchu Berauh Ngumbang seduai Ambau. Dasuh Keling ngambi Bungai Nuing seduai Pungga nemuai ke Panggau ngena jalai ai iya nya meri merau lebuh seduai menyadi nya benung nebang umai sida iya di Sebangki Batang Ai kelia. Chiri seduai Jampi kelia dulu debai orang Panggau begawai di Panggau Libau udah nya ngayau ngagai menua munsuh sebedau seduai iya dianjung Bungai Nuing enggau punga pulai baru ngagai umai sida iya di Sebangki Batang Ai. Orang ke udah kala meda tauka betemu mua enggau orang Panggau. Orang Panggau enggau Gelong tu mega kala ngayan kediri enda lama lebuh sida iya nya tadi betemu enggau mensia sida ke ngayan tuka kediri tu enda iya nyerupa iya nya ngena tang enda lama ngagai kitai mensia iya ke bidik lansik ditulung sida iya. Baka Radin Batu Anchau di Paku Saribas Betong. Bisi diberi Keling Nyabur Sebilah. Radin tu anak uhh Rusak lalu Rusak tu uchu Jelian anak Keling Gerandai. Orang kaya Gelungan bisi diberi Keling Nyabur tauka Pedang Sebilah. Orang kaya Gelungan tu kenu ku jerita endang anak Raja Nabau. Siku tuai bansa Melayu ke benama Abang Mutalib iya ke bepindah nama ngagai Pengelima Sarkawi, Pengiran Nendak, Pengelima Baji enggau Talib sepengudah pemati Balang. Lebuh iya nyempulang bala menyadi enggau bala petunggal Balang bala nyabung tu naban ke mangkai Balang ke Bukit Lanyak di Entimau, di Ulu Tibas, Song Kapit, sepengudah Balang Balai Nyabong tu parai degayang perintah Raja James Brooke dalam taun 1866. Lebuh sida deka numbak ke bangkai Balang tumu pagi nya, dia sida tekenyit bendar meda mayuh amat orang iya kena dikelala sida datai kia nyabak ke bangkai Balang tu tadi. Orang nya dipeda sida iya nyau sigat-sigat enggau bajik-bajik. Nadai kala sida iya meda mensia di baruh hari tu tadi bangat ngenyigat nya sereta ngemajik nya. Udah nya siku apai tuai orang ke bukir bekenarau nyentuk ke rekung dipeda sida iya nempap ujung pala balang. ke ngujungka Balang lalu idup baru baka orang ke dani tinduk. Maya tu Abang Mutalib enggau Pengiran Umar sama bisi meda bala sida ari Panggau Libau enggau Gedong tu ke betubuh perenching besai tinggi sereta kering nyengala-ngala nyerupa-rupa nyengena enggau mata seduai empu lebuh orang Panggau Libau enggau orang Gelong tu tadi datai ngambi balang Balai Nyabong tu pulai ke Panggau Libau. Bala sida ke meda orang Panggau tu sama enda pansut ke jaku tauka temati kutu. Tang meh sida iya ulih ninga jaku ke tepansut ke Keling ke madah ke bansa Iban semina ulih nyadi raja enti udah tujuh serak tauka tujuh peturun ari tubuh bala empu. Jerita tu ditusi Abang Mutalib empu ngagai bala peturun iya sebedau iya parai tuai di Pusa. Peturun Pengelima Sarkawi tu diatu mayuh diau di Pusa enggau di Serikai. Bedil ke disilih Abang Mutalib iya nya Pengelima Sarkawi enggau Balang ke tanda seduai iya bambu diri madi agi meruan dibun peturun Abang Mutalib. Nyentuk ke diatu nampung jerita iya ke baru ulih bala penulis kitai menyadi kitai nalung Buddha tu. Orang ke tulung orang Panggau ari mimpi tauka betemu enggau orang Panggau lebuh sida iya nampung. Mayuh tuai-tuai ke ti Iban kelebih agi inya tadi tuai-tuai kitai Dayak. Ke tulung orang Panggau enggau orang Gelung nya kala betemu enggau orang Panggau tauka orang Gelung ari mimpi tauka betemu enggau sida maya nampuk. Sekeda ari tuai-tuai ke belambar belinsar beberita benama tu nyengkaum sida Beti Tajak Ngakak Tajai Ngelayang, Temenggung Tami Rentap, Gasing Tuntung Ninjau, Tindin Pimpin, Beragah Ngindang, Unggang Lebur Menua, Gunggang Gerasi, Orang Kaya Pemancha Dana Bayang, Linggir Mali Lebu, Gerinang Nitik, Minggat Apai Runai, Saji tauka Aji Apai Limpa, Orang Kaya Pemancha Nanang, Kedu Lang Ngindang, Ayum Rimau Badang, Munan Nitar Begemung, Bantin Ijau Layang, Ijau Lang, Kana Nitar Tanah, Lintung Muari, Janting, Lang Labang, Chulok Tarang, Temengung Ko Anak Jubang enggau mayuh agi sida ke tampak rita jalai nama iya ke bukai. Orang ke kala debai Balang Balai Nyabong ngemedung ke Panggau Libau semina Balang Balai Nyabong aja. Kitai mensia ke bisi kuasa ulih mai kitai mensia tauka Iban diri tu tadi nemuai ngagai menua orang da Panggau Libau. Sekeda ari orang ke kala da bai balang nemuai ke Panggau Libau nya baka Petunggal sereta kepala manuk sabung iya iya nya Ranggau Pedang Panjai. Menyadi iya empu Apai Ajang. Tiga iku manuk sabung iya ke benama Anggut, Manggi enggau Gerinsa. Ari sida ke ditusi sida Anggut, Manggi enggau Gerinsa ke pulai nemuai ari Batang Panggau Libau tu mah balang ditemu kitai Iban enda gayu laban udah disumpah Keling enggau Bungai Nuing enda ulih lama begulai enggau anak mensia di baruh hari beduduk ari pengawa tauka ulah ti dikereja iya maya di Panggau Libau dia. Orang ke kala disumpah Balang Balai Nyabong tau serang sepemulai iya ngemedung ari Panggau Libau. Balang Balai Nyabong kelia mega bisi maya alai iya nya tadi tau ajih kelebih agi lebuh iya baru mansut kediri ke dunya tu sepemulai iya ke ngemedung ari Panggau Libau. Siku ari orang ti kala disumpah Balang tau serang pemulai iya ngemedung ari Panggau Libau iya nya petunggal iya Ayum ke bensumbar Rimau Badang. Anak menalan seduai punai. Maya sida berumah di Nanga Ririk, Batang Ketibas. Balang bisi nurun ngemedung ke Panggau Libau pengelama tujuh hari tujuh malam. Sebedau nurun ngemedung nya tadi, iya bisi ninggalka pesan ngagai bala menyadi iya, tunggal iya, kaban belayan. Minta sida nyambut pemulai iya ari Panggau Libau ngena piring ngena ading. Barang sapa sida ke bidik lansik ba mua iya meh alai Balang mansut kediri. Chukup timpuh tujuh hari tujuh malam sida ke tinggal di menua sama sampal magang nurun ke dalam kampung laban deka nyambut pemulai Balang ari Panggau Libau. Balang ke pulai ngemedung tu tadi lalu pansut ba mua Ayum di Linsing Kuning di ulu Sungai Bangkit ke Tibas laban Ayum tu tadi bisi mai piring dua kali lapan babi belang enggau manuk labang. Ari serang numbangka menua tau kayau tau pulau nya alai beduduk ari sumpah Balang nya nadai tan menua munsuh dikayau Ayum ke mensumbar Rimau Badang. Ayum tu kelia iya tu tau burah iya nya nampal api abi telih sereta ngidup ke orang ke telih tau ke udah parai laban besi. Iya nya ngena chara iya nyembur tauka ngeludah orang nya ngena darah pinang ke dikunyah iya laban iya ditulung kelinah ke ditelah indai abang seduai apai abang empu. Kuasa burah ayum tu lenyau laban iya alah umbuk anak iya Pengulu Sirai seduai Pengulu Beriak menya ngidup ke manuk sabung iya kalah disabung seduai iya menyadi iya laban ti nitih ke sumpah indai abang ayum deka lenyau kuasa burah nya tadi. Enti iya ngidupka jelu ketegal kuasa nya, laban nya semina tau dikena ngidupka nyawa mensia aja. Balang ke pansut di Linsing Kuning pulai ngemedung nya tadi bisi mai duku ilang sebilah, geguluk sebilah enggau tawak penutung iya nya tawak dikena nutungka sida ari Panggau Libau Selebuan. Semua keresa ke dabai Balang ari Panggau Libau tu mega meruan diibun peturun Balang ke ngibun bilik asal iya ba Nanga Sepadi di Tibas. Nyabur Balang iya ke semina mesai sumbuk lalang lebuh dabai Balang nyadi nyabur nya tadi dabai iya. Lebuh maya iya ada. Ha? Nya ke ingat ke laban ukai ukai ti nyabur kambuah nya. Nyabur bai iya ada. Semua keresa ke dabai Balang ari Panggau Libau tu agi meruan dibun peturun Balang ke ngibun bilik asal sida iya ba Nanga Sepadi Ketibas di Song, Kapit datai ke sehari tu. Nyabur Balang iya ke semina minggu tadi mesai sumbuk lalang lebuh dabai Balang. Tang pesaka rajut sereta enggau pengaruh ke dibai bala ari Panggau Libau mega agi bisi magang dibun peturun iya di Batang Ketibas di Song Kapit. Bah dini endur menua orang Panggau enggau Gelong tu dah dikebendar. Nadai siku kitai nemu nyaut tanya tu. Sida ke bidik lansik dulu menya mayuh nya rembus ke Panggau Libau tauka Gelong semina dalam mimpi aja. Sekeda ari tuai-tuai kitai Iban iya ke kala nemuai ke Panggau Libau nya tauka Gelong ketegal ti tepejuh tesat dalam kampung tauka sigi sengaja sida tu tadi ari Panggau Libau empu. Nemuai kin ke tau ka datai din ketegal nampuk ngiga pemerani udah nadai agi ga alai kitai betanya da laban sida nya ga udah nyau lenyau lesap pulai ke Batang Mandai. Aki kitai Sera Gunting Temenggung Simpi Pala enggau Balang ke Mensumar Balai Nyabong iya ke nemu ngemedung Panggau Libau ke Gelong ke Langit. Ke dalam ai enggau ke menua Sebayan sekumang ke agi idup. Udah ga sida tu nadai agi endur kitai betanya pasal menua ke kala digusung alai sida iya nemuai. Au sama udah nyadi niang magang. Nya alai nyentuk ke sehari tu menua Panggau Libau enggau Gelong tu agi nyadi misteri. Agi nyadi tanda tanya ba bansa kitai Iban ke arap ke menua dua bengkah tu endang amat bisi tang enda kala dipeda, enda kala dipansa, enda ditemu endur dini alai iya. Ya, nya alai bala mayuh uhh umas ga ngemenyai tu jangka aku endur aku ngujung ka cherita temawai Tampun Juah tu dah. Nyadi diatu asai uhh sepi aku kitai tu kira ke ngeraup uhh cherita temawai Tampun Juah tu. Nya alai bekeni ko ba runding kita kenyau hari uhh besebut hari pun suba nyentuk ke ngagai pengujung cherita tu tadi. Bekeni ke ba runding kita ba pengamat iya cherita tu. Amat enda utai tu bisi nyadi. Amat enda orang Panggau tu endang iya sigi selalu ngemata ke nyaga kitai. Au. Nya alai tu bepanggai ba bala mayuh tang taja pia kitai meri besai terima kasih ngagai bala kaban kitai iya nya. Unggal Nalong Buda iya ke udah bebendar enda leju-leju mansik cherita tu lalu dipansutka sekali tu ngagai bala kitai. Terima kasih memayuh enggau arap ke nuan nya agi ulih ngiga cherita ke patut dibagi enggau bala kitai ke besangkut paut enggau pasal pengarap kitai enggau orang ke munyi ku nuan tu tadi, orang ke enda dipeda enda ditela tang kitai ngarap utai nya bisi dalam ati kitai din. Nya alai aku meri besai terima kasih mega ke pengujung tu ngagai kita ke udah begulai enggau aku dalam kandang uhh tusun 15 iti kita udah ninga ke cherita tu. Nyadi aku ngelengka kediri au enda begulai enggau kita agi ba program RRPK kitai tu. Begulai meh kitai ba maya bukai ba endur bukai. Terima kasih mayuh-mayuh lebih agi uhh ngagai orang ke nyadi tuai rumah kitai ditu iya nya Cikgu Mat Lala ke dikumbai kitai Apai Umang laban iya ke udah ngadu ka pelasar tu ngadu ka ruai tu endur kitai begempuru beketu. Ok bisi maya endur kitai begulai baru. Terima kasih ngagai kita. Tu aja jaku ari aku, aku meri selamat taun baru tu ngagai semua bala mayuh. Au. Bye bye.